Narcisse au bord de l'eau. Narcisse avait 16 ans et il était très beau. Tous ceux qui le voyaient étaient amoureux de lui, mais Narcisse ne les aimait pas. La seule personne qu'il aimait était lui-même. Écho était une nymphe qui avait été condamnée par la déesse Junon à n'ouvrir la bouche que pour répéter les paroles qu'elle venait d'entendre. Un jour que Narcisse était dans la forêt, il entendait un bruit. Y a-t-il quelqu'un? Y a-t-il quelqu'un? Étonné, Narcisse se retourna. Viens. Viens, viens. Pourquoi me fuis-tu? Pourquoi me fuis-tu? Viens donc, réunissons-nous. Viens donc, réunissons-nous. Unissons-nous. Écho sortit de sa cachette et s'avança vers le jeune homme, prête à lui passer les bras autour du cou. Arrête, ne me touche pas, que la mort me prenne avant que je m'abandonne à toi. Je m'abandonne à toi. Écho s'enfuit depuis elle, vit celle retirée dans les grottes, les visages dissimulés sous le feuillage, dédaignée, honteuse et pourtant toujours amoureuse. Plus tard, Narcisse chassait dans la forêt et trouva un très beau lac. Il se pencha pour boire et aperçut son reflet dans l'eau. Il se trouva tellement beau qu'il tomba immédiatement amoureux. Pauvre Narcisse, fol enfant, pourquoi t'entêtais à saisir une image? Si seulement tu t'éloignais de quelque part, l'image s'éloignerait, et Narcisse aussi, mais tu n'en es pas capable. Ô forêt, vous qui êtes depuis tant de siècles, le refuge des amours, avez-vous connu parmi eux quelqu'un qui ait souffert plus que moi? Je vois celui que j'aime, mais il est sous une mince couche d'eau. J'en suis sûre, celui que je vois devant moi dans l'eau même. Chaque fois que je veux l'embrasser, il avance les lèvres. Qui que tu sois, enfant chéri, viens, sors de là. Pourquoi moques-tu de moi? Mais je vois l'espoir poindre sur ton visage. Je te tends les bras, tu les tends aussi. Souris, tu souris. J'ai même vu couler les larmes. Je pleurais. Je te parle et tu parles. Soudain, Narcisse comprit. Ah, mais j'ai compris. Tu n'es rien d'autre que moi-même. Mon propre reflet. C'est pour moi que j'éprouve de l'amour. C'est moi qui suis la cause de ma souffrance. C'est moi qui souffre. Je n'ai plus de force. Narcisse pleurait en retournant à sa contemplation et ses larmes troublaient la surface de l'eau et brouillaient l'image. Comme l'eau était redevenue calme, il voulut encore se regarder. C'était plus qu'il n'en pouvait supporter, n'ayant ni dormi, ni bu, ni mangé. Depuis tant de jours, il avait perdu toutes ses forces, sa grâce et la mort est proche pour Narcisse. Pour la dernière fois, il prolongeait ses yeux dans l'eau familière. Mon chéri, et là, toi que j'ai aimé, vainement, adieu. Écho de la grotte qui se trouvera près du lac répéta « Adieu ». Narcisse laissa aller sa tête, là sur l'herbe verte. Enfin la nuit ferma ses yeux qu'il avait tant aimés. La mort, il continua à se regarder dans l'eau du Styx, le fleuve infernal. Le corps de Narcisse avait disparu. À sa place avait poussé une fleur jaune couleur de safran d'où rayonnent des pétales blancs. À Narcisse.